Ndinguxoliswa Gcuwa Ifani. Apha ndiqale ngo-2024. Uza kwam apha ngoJuni, ndiqale ngoJuni. Ngo-August utata wenza inkonzo yeqanda. Wathi abantu bazavuleka izibeleko. Kwavela lo mntwana. Gama lam ndinokubonga. Apha enkonzweni ndiqale 2024. Inkonzo ndayiva ngomama okhonza apha enkonzweni. Ndidibana naye eBellville. Esithi hayi kukho inkonzo enje nanje nanje. Ndibe bendimbukela utata ku-YouTube ndiqonde hey inobiphi le nkonzo. Andicacisele ke ndibe nomdla. Uqala kwam ukuza apha ndizile ndihambe ndilahleka. Ndabe ndingumntu oxakekileyo ke ndinengxaki. Ndingumntu ophangelayo kodwa emsebenzini ndingabonakali. Into zam zimnyama. Uba kwenziwe into mna eyam into soze ilunge funeke ithathe ixesha. So ndakhonza apha enkonzweni mandisiza apha enkonzweni mandisiza. Bendinengxaki abazalwane neyofuna umntana ndiqonda hey lide ixesha andifumani mntana. Before ndize apha enkonzweni bendisela nezinto ezithiwa ziyanceda kodwa ndingancedakali. Ndithe ndisohamba apha enkonzweni ndamfumana umntana. Last year ngoka-2025 ndiyayibulela intamiso yalapha enkonzweni.